Okay, as per promised, guys, molweni bhotani tumelang thobela abshing lochani benibusile kusasa. This is my second video today. I did promise you yesterday which I'll come back and share my story regarding a topic lesiphezu kwayo, topic yomjolo, ne xa ungumntu onabantu abadala. Yeah, so I've done part 1, part 2. So part 3 is a story time. I'm not sure how much I'm willing to share. But as you would know, ndikholelwa mani ngokwenza imizekelo, you understand? And I usually find ukuthi I'm the best person, you understand, ndingumzekelo bhetere, because andibazi ubomi bomnye umntu, ubomi endibaziyo bobu bam. So to highlight the things I mentioned in the last 2 sessions, ndizawuza nelam ibalana ke wethu, we understand. Hey ndazi noba andizichani nam, but anyway, bendisathi ke guys, nekule ndaba yomjolo, even the last video I was saying to you, mna kuba sendizazi ngokuba ndilawulwa ngabantu abadala, ne ndilawulwa ngamakhehle, ndiyayazi into yoba ndinamathongo athile endiwaziyo into yoba ndingathonga ngohlobo oluthile kuza kwenzeka into ethile. Ndathi kuni umzekelo, mna ndingathonga umntu endithandana naye exwaye ibhegi, lowo umntu sendimazi into yoba hayi usendleleni, noba ndiyamthanda, noba sisavana okwangoku, ndiyayazi uba kuzoba kudala kube sekuqhuma uthuli. So guys, ndithe ke ngeli xesha ke sendingunonkwenkwezi, akukudalanga ke futhi, yazi. Ndabonakala ke ngoku ndiphuma phaa ekhaya hlobo loba remember, if you yazilandela iividios zam, my last job was in Grahamstown, eMakana municipality. I last was employed in 2017, and then things were not working out fine. Then I had to go back to the job market, ne? But it was hard, ne? It was really hard ukubuyela back. And then umuntu endandivana naye ngelo xesha ke came up with this suggestion, because I was called in Joburg for an interview. So acebisa into yoba no man, icebo ithi njengoba usiza apha eRhawutini, upakishe, ungapakishi impahla encinci, upashe impahla nokweziliqela, kwenzela into yoba ukhe uhlale, you understand, and kubone man uhasilishe bhetere, because kuba nzima ukubone xa usezilalini. So I was like, yeah, you understand. Khona ke nalaa nto umntu xa nijola niqhathane, because I knew at that time into yoba what he was suggesting was not mainly because of uba kufuneka ndifumene umsebenzi. It was also for him wanting me into yoba ndibe kufuphi naye, you understand. So ndase ndiyazi into yoba le iye ekuhlalisaneni ke ngoku, you understand. And I knew into yoba irongo kwangela xesha ndiphuma nje ekhaya. I knew into yoba ayikho ke le ndiyenzayo, you understand, because sendiligqirha ngela xesha. Ndiyasebenza ukubone ngabantu, uyayibona. So xa ndiphuma ekhaya ke ngoku ndishiya umrhawule wam, nako ndithwala intloko ndiyohlalisana, uyayiva ke ngoku. Ndase ndiphumile endleleni, ndase ndiphaphalazile, and ke ngoku ungasoze uhambe emaxhantini uyobalisela abantu abadala into yoba hayi ke ndisemkile ndisayojola. And lo mjolo wam lungacinga uba nditakile, ndizakhe ndihlale kulo mntu ndiya kuye, soze uyithethe loo nto leyo. So obviously azange ndiripote, ndaphuma mshwebelele, uyeva.
ndiziqhatha nami ngelithi ayisuka andizuhlala kakhulu, uyeva. But ndandiyazi mani, uyabo. Fine, ndifikile ke eGoli. Sahlala ke nomfo. Ndaya kwi-interview yathembisa, zaba khona ezilandelayo langathi likhona ithemba. But kwabe kubonakala into yoba abuzaba khona ubunzima. And then ke ngoku akwabi lula into yoba ndilantuke ndigoduke, uyayiva. Sekumandi ukuhlala, uyeva, nalo mfo. Heyi, ndihleli ke nalo mfo. Indawo yokuqala khumbula into yoba ndingumntu ophuma emtshatweni. Ndayigqibela indoda ngo-2009. Idivosi yam ke, uyeva. 2009 gqibela kwam uhlala nendoda ncakasane, laa nto uba kuthiwe uyilimile ilapha endlini. Otherwise biyinto nje wethu once in a while. So ke ngoku lo mfo lona ufumaniseka into yoba hayi mani, sumamela wena. Sizawuthini ungamameli? Kwafumaniseka into yoba heyi kumandi uhlala nalo mfo lona, uyayiva ke ngoku. Umfo ke siziphethe mos sithi sobabili akobantwana. Naye he's a divorcee, nam am a divorcee. Sihleli kamandi emqashweni, uyeva. Siqhotsa into esiyithandayo ngexesha elithandwa sithi, uyayiva ke ngoku. Siphila nje obobomi, ukubona umbone uba ngumfana okhulisiweyo wethu ngunina wakhe, uyayiva. Wayiva phi umntu akuxovulele, kodwa uphuma emsebenzini axovule ubhabha. Andibhakela isonka, mntanabantu, uyeva. Akho nto angakwazi uyenza, wena dombolo, wena ntoni, because he's a former chef by profession, uyeva. Ngumntu ke kumandi, senje uba kumandi mani, umandi, hands on umfo lona, uyayiva. And akawunqeni ke ngoku sisters bobuqorhwa wena. Then ke ngoku brothers ngulo ungaqorhwanga ke yena ke, uyayiva. Alonqeni nebhodo. So sihleli kamandi, loo mpilo wethu imandi, uyabo. Ubuqhwelarha ke umfo lo, mandingathi ubuqhwelarha lixhwele, because heyi undizamile phaa naphaa. Laa mntu uzawuthi xa ephuma emsebenzini e-off, uyayiva, ndizawube ndibekelwe phaa ipheyile 10 litre yonke, kuthiwa uzawuphalaza namhlanje. Yandyonja ngelaa xesha i-N neyeza lesifutho, uyeva. So ndiyakhanya ebantwini, uyeva ke ngoku. Ithi ke ngoku loo nto leyo ziyangena iindwendwe, uphike phofu emqashweni, uyeva. Ndivumise mna zingena iindwendwe, I mean zingena iindwendwe ndivumise akhanda iyeza yena. Uyayiva into yoba ayikho semthethweni yonke le nto siyenzayo. Sawugqiba siyitye imali yabantu abadala. Kaloku akho mrhawule apha, uyaqonda. Umrhawule usekhaya and yena kaloku igqirha ndim, meaning ndim luthengise ngobuhlwele basekhaya, uyayiva yo. Iyangena imali, sibone uba masithini, uyayiva. Siskime, sivase siskime sibe muncu, uyayiva ke ngoku. Siyofuna into ezimandi kubone, and we enjoy each other's company. Like ingaske sihlale sisodwa, umntu wesithathu ukubone nethi sibona imoto imisi uyaphi. Uyayiva. Ndithi kwakuyilekese kumandi kunjalo. Mamela ke ngoku. Ecaba ke ngoku ibandla lidiniwe yile nto yalo mntwana wabo. Uziphethe bugqwayiba, uyayiva ndim ke lowo. Laqala ithongo. Hayi mntakabawo, ingandidudula inkomo ndiyibone uba le iyandigodusa ndisekhaya emathongweni. Wakwaleqa inkomo ukhefuzela ubuqonda, hayibo, iintsiko ndizenzile nje, yintoni ngoku, lityala lantoni eli lingaka, uyeva. Okanye uthongo ubugqwanga obukujikelezileyo ebheyidini, uyeva. Kukhalwe ngesichitho, hayi sisichitho ntono sifuthe, uyeva. Asiyekanga ufuthe, ndibe ndiyiqonda kakuhle apha ndiyagxothwa apha, uyeva.
Saphuma isalukwazi siphuma emanzini ndixelele esasinenwele eziyephu-yephu. Sihle isalukwazi esi saphuma siphethe amaselwa endiphethele namakhasi bendinibalisele. Phethele namakhasi as in playing cards wandifundisa ukuhlola ngamakhasi umagogo. Wawugqiba wathi uzugoduke ke. Andiyifuni le ndawo uhlala kuyo. Ndikuxelela into yoba njengoba bebengena abantu ingugqwagqwa, yeyi bangena mani, bangena abantu. Ngoku ndinesazela mna umfana kunzima umxelele befondini kuthiwe mandigoduke. Izawuba ngandiyaxoka umntana abantu ukubona oke ndithwele, uyeva. Ngoku mna kuvulekile, ibandla livulile amasango, kuyasebenzeka, sendifuna ugoduka. Qhubani nina. Qhubani kaloku, khange nimise nto. Qhubani ba. Uyeva, uyabawa lo mhlekazi bethu nani. Cabe ikhona le nto ndibalibazisa kuyo. So ndithi ke kwenzeka ke kwayiloo nto ke, uyeva, ndaziphatha kwayiloo nto. Ndagxothwa kakubi ngoba kwaqhuma uthuli singavani. Yeyi. And ke ngoku uzawufaka baphi abazali ngoba khange nidityaniswe mntu, anitshatanga, akhange kuhlalwe phantsi ngendaba yenu. Uzamxela kubani? Uyayiva? Naye uzawuxela kubani? Uyayiva? Yayiloo nto inguthek. Uyayiva ke ngoku? Ndixelele into yokuba mna uphuma kwam ndigoduka ndisuka kumhlaba waseRhawutini ndalayisha konke okuthi mna ebhakini yasekhaya. Ndiqonda uba yeyi, abantu abadala abayifuni tu le into ndikuyo. Ndemka ngolo hlobo. Uyayazi noba ithongo lokuqala ufika kwam ekhaya kwathiwa uzibuphinde net. Ndizama ukuthi ke izihlwele ziyakwazi, ubuhlwele buyakwazi ukukohlula kumntu omthandayo. Kwaba njalo ke ukufa kwalo nkosi. Ningabe niphinde nindibuze ukuba kutheni sisishumane. Ndinixelele into yoba umntu wam wakhatywa libandla, ukhatywe ngabantu abadala. Camagwini bethu nani, ziyandishiya apha. Kuyavuswa kwenziwani? Nunikwa nguba? Camagwini bethu nani, siyavusa ngoku, bhabhayini, iyawuphinda ibonane.